Россиядағы 300 ең артық товар марығды Хакасия 18-інші хаты барылысты. 2015 жылда республикадағы марығды аймық неманосы ғаршытқан 35 предприятия арылысқан. Олардан шебіргізі федеральны сенге сұғып алған. Анды Хакасиядағы 11-гіз дипломант бұлпарған, 6 лауреат. Бұл марық едін жүктерге постылы немес өдөктексі регионы көст берер оға шықсы ондай. Бүйіні республикада сығарылған продукцияны басқы ханчерлерінде де пілчелер. Көздімге қарытысты еділген астымық Қыды тағы Харбин ғорыта садылшы. Правительство тұрызынды региондағы паза Россиядағы марық шеңізшілеріне 35 кізе дипломнар шетірілген. Андық сайыға сүт бірігіз, ұстық жызы Андрей Асачаков качкавал сыр үшін тұрсыған. Шүз ең артық товар марғыды 2012 жылдан сығары кей соқшан ұз Мария Сагалакова арылысшы. Ол үдіғ шонар арызындағы сенік марғылар женгішілер санынды сыбыры адалшы. Хажынның біз мал тұтып жұрдан жұн, тадар жұн. А кей сұл хажынның бізге пырай керек болған. И кебіз ақ, и түзі, и шастық, и пырай немі болған. Анары менің сағазымды алдаға епші жұн тоқсы қотышы. Анар мен сағшым бұл күйініктерігі біздің жүні, бұл неме кейстің ішін тоқысқа. Асқы саймандығы едінжік Елена Бұрнакова 100 ең артық товар марығды өзінші қатып араласты. Бүл ол ібдегі аттық білменір үшін диплом алды. Ол шақсы астамақ сығарып, шонны тосқымның әзірерға күстәнші. Прай натуральный продукт бұстан. Саңайлы ит, ит аралы все са. Басқы немандық, аралы спинжевс, бірде добавкалар бұстан шоғыл. Аныңырды күзлірхын фальшелер. Манангандары дюксак чем и диктогнага самый натуральный продукт лардин идега талганнан айраннан пстан алжиларда удрлига кичиткан алжиларда пстан сахстрайонза. Республикадағы үз бірігіз шонға шақсы неманолар сығар шытқан үшін качество отличненгі танық алған. 18 жыл арызына антық танық 500 азыра предприятия берілген.